Бэс ыйыгар хамсыыр харамай кута-сүрэ иччилэнэн, истэр-көрөр буолбуттуу сэргэхсийэр үтүө түгэнэ сатыылаабыта. От-мас симэхтэрэ сир үрдүгэр тарҕана көтөллөрө улуу тунах дэнэр. Саха итэҕэлин тутаах туома ыһыах. Бу күн алгыска тиксээри дьон бары ыһыахха сылдьан, түмсэн, турукпутун кыахпытын көрдөрөр, сомоҕолоһор, саҥа күүһү, санааны үрдүк айыылартан ылар күммүт буолар. Тыл сүмэһинин, тыл ырааһын, кэрэтин барытын алгысчыт түмэн бары айыыларга, иччилэргэ анаан бар дьонугар чөл өйү-санааны, чэгиэн буолууну, кэрэни-үтүөнү, бөҕө куту-сүрү көрдөһөн аал уот иччитин аһатан алгыс көтөҕөр. Таатта ытык ыһыаҕын алгысчыт ытык идэтин баһылаабыт үтүө дьоммут. Улуу дьоннорбутугар туһаламмыт үрүҥ тунах ыһыахтарга саргы-дьаалы салалларыгар алгыс баһын сыалыыр ытык киһибит, Саха Республикатын гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, Саха Республикатын бочуоттаах ветерана, Таатта улууһун, Таатта нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Иван Иванович Унаров, Унаар Уйбаан. Үгүс үтүмэн сыллар усталарыгар бар дьон барҕарарыгар, дьол-соргу тосхойоругар киэҥ кэскил тэнийэригэр анаабыт тыл күүһүн, тыл иччитин иҥэриммит, аар айылҕатын кытта алгыһынан алтыһар тимир ууһа, ойууһут Борис Федорович Неустроев, Мандар Уус. Борис Федорович Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын Духовнас Академиятын академига, Былатын Ойуунскай аатынан Государственнай бириэмийэ лауреата, Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо. 2018 сыллаахха Баайаҕа нэһилиэгэр ыытыллыбыт улууспут алгысчыттара түмсэн, дьон-сэргэ алгыс тула дириҥ сэһэргэһии буолбута. Ол күн Борис Федорович бар дьоҥҥун арчылыы, үрдүк айыылар алгыстарын күн сардаҥатыныы ылынан, аартыгын арыллан истин диэн этэн туран, илии тутуһан, Дьохсоҕонтон төрүттээх Афанасий Поповка алгыс сиэрин-туомун ыытарга итэҕэлин сүктэрбитэ. Миэхэ билигин солбуйааччы наада буолла. Мин саҥам ийэм арыйатын, ол гынан баран бу аҕыйах кэминэн адьас солбуйар тыллаах-өстөөх эдэр киһини көрө сылдьарым син өр буолла. Онон дьэ ыллыыр-туойар, кэпсиир-ипсиир дьоҥҥо сүрдээх дьикти сыһыаннаах, иҥнээх бу дьон ылыныан сөптөөх эдэр киһитин мин бу манна бүгүн манна бэйэм дойдубар бэйэм этиэхпин баҕарабын. Онон Афанасийбар эйиэхэ мин ити туохпун этэбин. Тоҕо диэтэххэ алгысчыт быһыытынан Таатта улууһа хайаан даҕаны Бу Таатта улууһугар бэйэтин түөлбэтин эрэ иһинэн баппат гына холобур Таатта түөлбэтин иһинэн ханна баҕарар алгыыр кыахтаах, этэр тыллаах-өстөөх, ыллыыр-туойар кыахтаах, кэпсиир-ипсиир кыахтаах, дьоҥҥо ытыктанар ыал ытык аҕата буоларын быһыытынан бу эйиэхэ анаан этэбин, дьэ бу алгысчыт буоларга бэлэмнэн махтал этигит. Онон биһи бу тутан илиибитин тутуһабыт. Ол кэмтэн ыла арчылаах тыллаах, итэҕэл, алгыс үөрэҕин ааспыт Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Российскай Федерация төрөппүт Албан аата уордьан хаһаайына, Саха сирин үтүөлээх оһуохай этээччитэ Афанасий Николаевич улуус улахан түһүлгэлэрин, Ытык Таатта ыһыаҕын маанылаах алгыһын дьоммутугар-сэргэбитигэр тиэрдэр. Үтүө үгэһи салҕыыр тыл-өс иҥпит, өй-санаа сиппит, итэҕэтиилээх алгысчыт аатын сүкпүт, сиэри-туому толорон алгыһы амалыйан төлкөлөөх түһүлгэҕэ уйгу-быйаҥы түстүүр төрүт культура идэлээх Таатта улууһун ыччат уонна дьиэ кэргэн политикатын отделын салайааччыта, өрөспүүбүлүкэҕэ ыытыллыбыт олоҥхо түһүлгэлэрин хас да төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа, Саха сирин оһуохай үтүөлээх этээччитэ, өрөспүүбүлүкэбит аар алгысчытыгар уһуйуллубут эрэллээх ыччаппыт Иван Федотович Иванов. Саха киһитэ айылҕа тыллан, этэ-сиинэ, өйө-санаата уһуктан, үүнэр сылга үөрэҕи олордо, сүргэни көтөҕө ыһыах түһүлгэлэригэр тоҕуоруһа мустар. Өһүллүбэт күүстэнэргэ, эстибэт сэниэлэнэргэ, өйдүүн-санаалыын, эттиин-хаанныын чэбдигирэн, ырааһыран, бөҕөхсүйэн, үрдүк айыылар санааларын далыгар хабыллан, киһи киэнэ килбиэннээҕэ буоларга дьулуһан, ытык Тааттабыт ыһыаҕын амарах алгыһын иҥэриниэҕин.